Aj máme. Ja ešte aj robím, a má dôchodu aj tak mám. Takto to je, viete, len teraz viete čo? Ešte 28 dní čakám. Nechodím a henty debili, ryba, môj syn je debil ryba. Jaj, zima, nezima, on si koľko, ale ja som takéto pivečko, sadím si. Až tak si nahodím, rozumieš? To je ten vyjebaný kanál, ja, až tak. Všetko dobre, páni. Majte sa. A prepáčte, chlap, a čo? Pohode. A sme chlapci stále. Sme, však čo? Všetko dobre vám Majte sa. prajem. Príjemný deň dneska. Ahojte. Ja dneska idem. Nej doma donese domov v taxiku, ja mám love. Nej doma donese domov v taxiku. Keby náhodou niečo. Kebyže sa stričím, Ahojte. odneseme vás. Majte sa. Majte sa. Poď.